Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Pengarsa Ketua DKM Masjid Baitur Rahmat, pengereng-renganana nuku pribados dipihormat, keluarga besar Bapak Haji Rahmat, semoga semuanya diberkahi dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pribados dipihormat, Bapak-bapak dan hadirin sekalian, juga adik-adikku dan anak-anak sekalian yang berkenan hadir pada subuh ini. Alhamdulillah, semoga kita semuanya diberkahi, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di subuh pagi ini, awal pergantian waktu antar siang dan malam, Allah menggantikan petugas penjaga malam dan siang. Satu persatu kembali kepada Allah melaporkan amaliyah kita semalam tadi, dan pagi ini para malaikat itu sudah siap mencatat kembali amal kita dan menjadi saksi gerak langkah kebaikan kita. Maka semoga setiap langkah Bapak dan hadirin sekalian, ibu-ibu, ke masjid ini dicatat oleh Allah sebagai upaya kebaikan, sehingga kalau saja suatu saat kita menghadap Allah, asana rada aya alasan untuk bertanya, ya Allah, saya dulu pernah ke masjid Baitur Rahmat minggu pagi itu. Mudah-mudahan ini menjadi jembatan kita menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Karena barang siapa yang berkumpul di majelis ilmu, di masjid Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala menulis setiap langkahnya sebagai amal. Yang tentu kita mah enggak ngitung besar kecilnya, yang penting pada waktunya nanti husnul khotimah. Bapak-bapak dan hadirin sekalian, kenapa kita berhitungnya husnul khotimah? Dah kita mah nggak ngerti atuh. Tiap hari upaya mah sudah baik, tapi dah gogoda untuk baik teh seure gini nya. Urang keur bager nu sabelah teu bager. Urang geus asa lempeng batur ngajak mengkol kitu we. Jadi inilah hadirin yang dirahmati dan dimuliakan Allah, makanya kita selalu memulai kata-kata dengan bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Ari niat marek indit ka masjid tapi dina hate neangan pujian kan bisa saja begitu. Ari niat mah sedekah ngan hayang disebut dermawan, kan itu juga sama saja menghabiskan amalnya. Ari niat mah hayang ngagedekeun syiar ku aosan Quran tapi hayang dipuji ku batur, kan rada-rada bopeng lah amalnya gitu. Jadi para sepuh, Bapak hadirin yang dimuliakan Allah, kenapa kita perlu berjamaah? Kan kekuatan kita tuh ada di situ. Ya kalau kita tidak berbaris berjamaah bagaimana bisa kuat? Kenapa? Karena masing-masing kita ini lemah. Imam di depan itu tidak akan disebut hebat kalau di belakangnya tidak ada jemaah. Sakumaha Ustad Wildan alus ngaji Quran aing ngagorowok sorangan mah rame sorangan kan gitu. Pak Ustad adana sok itu melengking misalnya, tapi teh nu sumping ya atuh kumaha ya, tidak sempurna. Karena memang kita masing-masing satu sama lain perlu menyempurnakan. Imam perlu didorong, disempurnakan oleh makmum. Makmum supaya gerbongnya sampai ke tujuan perlu adanya imam. Imam supaya benar menjadi nakhoda perlu ada ilmu. Maka subuh ada kajian lah seperti ini. Mudah-mudahan we ieu ka asupna kajian. Nu pasti mah kita silaturahmi menumbuhkan syiar.
Kenapa ada syiar? Ya supaya kelihatan hidup itu bahagia, cek pada KM tadi. Ulah nguluwut wae, geus manguluwut jempling pan asana teh. Kumahanya. Jadi memang umat Islam ini perlu syiar. Ya walaupun kita memang belakangan hari yang mahal ini adalah berita gembira, Pak. Etik-etik berita teh nu nepi ka ngeunaheun pisan kana cilina. Balik ka imah tas ti luar kamari-kamari ayeuna sih geus teu pati lah ya. Dicarekan ku pemajikan titoh nyusuh baju mandi segala macam. Padahal orang teh tas nafkah dianggap tas nyangan virus, Pak. Seperti itu keadaannya kemarin. Kita berkumpul bersilaturahmi, kita memang diduga akan menyebarkan masalah, penyakit dan lain sebagainya. Kenapa? Karena kita memang tidak tuntas hidup jadi orang, Pak. Tidak kritis kita hidup jadi umat Islam. Sehingga nanti abang umat Islam mah kudu tawado, teu meunang we nanyakeun saeutik. Teu meunang we rada-rada kritis. Padahal kalau kita dulu melihat yang namanya nabi-nabi, termasuk Ibrahim di dalamnya tuh nabi yang paling kritis kepada Allah. Lain ka jelema deui, Pak, lain ka menteri, lain ka presiden, lain ka gubernur bupati. Kritisnya juga ke Allah. Bagaimana dia ingin menemukan Robnya. Sampai ketika pagi datang dia menganggap, oh iya meureun pangeran teh matahari kenapa begitu terang benderang. Mampu mencahayai bumi dan seantero jagat. Diperhatikan nepikeun ka sore. Tahu-tahu begitu sore datang, mataharinya tenggelam. Inni la uhibbul afilin. Mana mungkin Tuhan itu tenggelam dan rusak. Dan aku juga tidak menyukai sesuatu yang tidak abadi dan konsisten. Maka ganti malam, ada bulan datang. Disangkana Tuhan itu ini. Begitu nanti malam datang, bulan purnama bisa mencahayai kegelapan malam, ditungguan terus dipencerong. Tahu-tahu begitu subuh datang, pagi malam berganti siang, bulan pun tenggelam. Inni la uhibbul afilin. Mana mungkin Tuhan itu hilang seperti ini. Akhirnya beliau meyakini bahwa di atas matahari dan bulan itu ada zat yang maha menciptakan keduanya. Kan itu kritis, Pak. Dimarahi enggak Nabi Ibrahim? Tidak. Itu sebagai proses pembelajaran. Nah ini belakangan hari kita ini kan jangankan mempersoalkan perkara Tuhan. Ngelawan we saeutik karena ilmu padahal kita juga punya dalil. Apa dihukum? Makarlah apalah dan lain sebagainya. Ini kan keadaan yang tidak bahagia, Pak. Dan kita ini juga kadang-kadang sudah terbiasa intimidatif terhadap orang lain. Salaki geus biasa nyarekan pamajikan, pan intimidatif tuh teh. Engke mah tong dibiasakeun lah kayak gitu. Istri menghujat suaminya, jelas jangan dibiasakan. Wong dari dulu suami kita kayak gitu-gitu aja, sedih hujat kayak gimana pun anggar we gitu. Sok bapak di demo ku bararudak ku anak-anak jeung istri, emangna orang bisa jadi presiden ngadadak? Sudah syukuri aja apa yang kita punya. Karena untuk bahagia itu salah satu caranya adalah bersyukur. Kita kemarin hampir sudah 3 tahun menjelang ya Pak ya. Urang hirup tadi kekeuengan di singseunan teureun-teureun. Itu jelema ku resep-resep teuing ngancam batur teh. Kan ini yang aneh saya dari kehidupan zaman sekarang. Satu kebahagiaan mereka itu adalah ketika melihat orang lain tunduk terhadap dirinya. Rasulullah itu pemimpin tetapi tidak pernah berharap orang lain bersujud di hadapannya. Sejahat-jahat Abu Jahal itu tidak pernah meminta rakyatnya bersujud terhadap dirinya. Sejahat-jahat Abu Jahal itu tidak pernah intimidatif terhadap rakyatnya. Sepanjang sejarah dia hanya menentang kebaikan yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Itu saja kejahatannya mah. Deka umat namanya aheun Pak, kajian kumaha jahiliyah oge. Babagi urusan bansos mah Abu Jahal ge. Cek saha Abu Jahal pedit. Sigana teh pedit keneh urang jeung Abu Jahal mah Pak. Kan hiji kelemahan beliau itu menentang kebaikan, menentang tauhid kepada
Allah. Dasarna naon? Gengsi we saeutik piraku kudu nurut ka Allah. Panai Kangjeng Rasul teh lain batur teh ka Abu Jahal teh dulur, Pak. Makanya kalau kita bisa meluruskan akidah tanpa saudara, maka orang-orang yang bisa meluruskan akidah itu lebih dari sekedar saudara. Itu disebut dengan saudara seakidah. Makanya kita berkumpul kayak gini, udahlah nggak usah nanya dasar kampung nanti mana, lahir di mana, dah kita saudara aja. Kita mah satu tujuan menuju siapa? Menuju Allah sudah. Dalam di cuk-curug mah orang kelahiran di mana, anggar tungtung nama munteka Ibrahim ke mana? Ka ada mah udah selesai. Kita ini satu ayah, satu kakek, sauyut, bau jangga wareng. Terus saya cenah rada beda-beda atuh Pak tong boro-boro ning jauh ti urang ka Nabi Adam, urang ge jeung adi jeung lanceuk pan teu ceples kabeh teh. Kadang-kadang ceplesna teh kata tangga nu sawarena. Kan bisa gitu. Jadi hidup ini nggak usah ngukur dari tampilan, dan ngukur tampilan mah pasti nggak akan sama. Jeung lamun sama ge jadi perkara atuh Pak. Kunaon ieu Bapak anu disebut kasep heuh da anu goreng. Coba we kasep kabeh pan teu nyeni atuh Pak. Moal aya nu kasep teh. Sok coba kunaon ibu disebut geulis peda aya pameget. Coba teh pameget ada geulis gitu pati payu atuh. Jadi seni hidup ini kan berbeda sebetulnya. Berbeda itu bukan alasan untuk tidak berjamaah. Justru kelihatan warna indah berjamaah itu kalau berangkat dari kebersamaan dari perbedaan. Beda teh da tiba heula ge urang patut takdirkeun ku Allah teh beda. Oleh karenanya jangan menentang ini untuk menuntut sama. Makanya sepanjang sejarah Pak tidak ada orang yang mampu mempersatukan, yang ada mampu memberjamaah. So kajian kumaha da dina hate masing-masing Bapak teh sanagara teh teresep kabeh kanu mimpin teh. Nu teresep emang nyerang? Kan enggak, Pak. Narima we, ngan wayahna tong dipaksa untuk suka. Yang suka jangan dibantah karena ada karesepna saya tahu mah gitu. Selama benar ikuti saja. Sok Bapak jeung Ibu emang selalu sekeinginan? Henteu Bapak mah hayang ka Pangandaran, Ibu hayang ka Ancol. Intina mah mun dihijikeun hayang ka laut, geus we kitu. Pan Ancol laut, Pangandaran naon? Laut geus we ka Balong di deket imah nguseup. Intina mah ngerebek we kecacaian. Kan sederhana banget gitu. Ya. Yang satu ingin pelesiran ke Jakarta, yang satu ingin ke Sikapur, intina mah hayang ka kota lah gitu we. Anu hiji aya gambar singa, anu hiji aya gambar pancoran, dah gitu aja. Naon bedana sih da kitu-kitu keneh hirup mah. Nah ini yang jadi persoalan Pak. Kenapa belakangan hari di kita ini agak mahal kebahagiaan? Encan beres, Omikron, minyak naik, pan eungap teh. Makanya ada yang bercanda ke saya, Ustaz, hari masker ayeuna sabaraha lapis? Tong loba-loba teuing. Dan ge 3 lapis pan minyak geus naik bari hese deui. Ku salapis ge geus eungap katambahan sembako mahal buki eungap. Karena kita ini memang belakangan hari juga hidup nggak pernah tuntas Pak, ada masalah sok kamari kunaon urang nepi ka riet 2,3 tahun ayeuna. Karena kita ini nggak pernah dididik untuk kritis dan untuk kepentingan sendiri. Selalu otak kita tuh dibikin sekat. So kamari orang kudu jaga jarak. Contoh aja. Kan Bapak tuh pernah nanyakan kudu jeung saha abdi teh jaga jarak kan gitu nggak pernah? Kantos neros. Itu jol ngajaga we sameter ewak. Naon maksudnya teh? Maksud saya bukan salah 1 meternya, Pak. Yang jadi salah kenapa kita nggak kritis? Henteu nanyakeun naros we ka Pak DKM atau ka Pak RT ka Pak RW kedah sareng saha Pak RT abdi teh jaga jarak teh jeung nu cager jeung nu gering. Coba tanyakeun kamari 2 tahun ka tukang da eueuh nu nanyakeun ka abdi oge Pak. Ternyata harus berjaga jarak teh jeung nu kumaha? Jeung nu cager mah tuh Papa galiwota pan ibu ge jeung di Bapak di imah osok jaga jarak. Numpuguna mah munafik Pak, urang teh hareupeun batur siga heueuh datang ka imah dedeuketan rapet ti leuwih abalah batan ti rapet teh. Dan mereka juga tahu kan ini sebuah simbol kedustaan. Sok ti imah ibu babarengan na motor datang ka handap ka jalan titah misah.
Diuk dina mobil biasanya kayak palahun-lahun der nu hiji teh dihareup, hiji teh di tukang pan teu cager teh. Nah. Kenapa? Karena kita nggak pernah nanya. Coba nanya. Kan petugas ahli kesehatan saya tuh harus jaga jarak dengan siapa? Oh, jeung nu geuring. Jelas kan? Bapak teh kudu jauh teh jeung cai naon arak. Jelas. Ai jeung cai keur mandi mah kudu deket itu, Pak. Da arak oge nan cai. Cai nya air kemasan. Di bumi dina teko naon? Cai anu aya di karaoke oge naon? Nah, anu hiji matak sehat, nu hiji matak gering. Kan jelas cek dalilna nu kudu dijauhan teh air yang memabukkan, khamr ngaranna. Clear, Allah tuh kalau bikin aturan jelas, Pak, sehingga tidak membuat umat menjadi bingung. Kan lah urusan sanes-sanes mah berlalu begitu saja. Sepanjang kita khawatir 2 tahun ternyata Allah membuat hati kita tegar, betul nggak? Sepanjang kita khawatir dengan rezeki, ternyata selama 2 tahun Allah kasih kesempatan mendapatkan rezeki, entah itu pekerjaan dan penghasilan. Selama 2 tahun pula kita hampir-hampir tidak pernah dan dipersulit hidup, ternyata yang mempermudah siapa? Allah. Jadi atuh nu nyaahan ka urang keneh teh saha? Da nu mereka mah duka tingnya, duka ting henteu, Pak. Dinanyakeun ge meureun moal semaksimal kanyaah saha? Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena ini di kesempatan pagi dan subuh ini kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ujian yang kemarin kita terima mudah-mudahan mampu mengangkat martabat derajat kita lebih baik lagi. Kalau saja ujian, penyakit dan lain sebagainya, mudah-mudahan saja jadi kiparat akan dosa-dosa dan kesalahan kita semua. Dan senantiasa hari esok yang akan kita jelang, 1 detik setelah ini dan berikutnya, Allah hanya memberikan kekuatan, kemampuan, keistiqomahan kita untuk menjadi hamba Allah, dan pada waktunya kita kembali semuanya dalam keadaan husnul khatimah. Itu saja Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah, mudah-mudahan ada manfaatnya senantiasa. Kurang lebihnya saya mohon dimaafkan. Wal afu minkum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.